Iyo ngeso ni ingeso yagiye irakura mw'ishure kubera gutituka kw'indero, cane cane gutituka ku buryo abarezi bafasha abana mu vy'indero, kubumviriza no kubafasha. Mu kubafasha hari ukubahanura, hariho no kubahana. Ivyo rero ugasanga mu mashuri menshi ntibagira bamwe bajejwe indero bakwiye, bamwe bita ba encadreur. Ugasanga umwigisha aba ari mw'ishure canke aba ari hirya mu kiraka, ntaheze ngo kuri porogaramu, ntibaheze ngo bamushireko yoshobora kuba ari mu vyo gukurikirana abanyeshure. Ivyo rero bica bigira ingaruka mbi n'ivyo. Ico jewe nohanura ni uko ku mashure bosubira bakicarira ico kibazo. Ico kibazo si ic'abajejwe indero gusa, harimwo n'ivy'abajejwe umutekano. Ku mashuri hotegerezwa kuba hariho umugwi wofasha abo bana mu kubumviriza. Ico ni ica mbere, ni kubakurikirana bakaraba koko yuko babikora, bakama babishira mu mpanuro batanga mw'ishure. Hanyuma rero cane cane bakaba bafise abantu bajejwe umutekano baza bararaba yuko hafi y'amashure hatariko haraba ivyo bintu vyo kunywa ibiyayuramutwe, vyaba inzoga, yaba arya amatabi. Ica kabiri ni uko boheza ku mashure bakongereza abantu bajejwe indero bafasha abanyeshure, kandi bavyigiye babinonosoye, bashobora gufasha urwaruka, kuko urwaruka ruja mu bintu vyinshi birugora. Ari naco gituma bari bakwiye kuronka abarezi bashoboye kurera abana, bashoboye kubakurikirana haba mu gitigiri haba no mu bushobozi. Ikindi naco ni uguhana, ni uguhana kuko igihe umwana amaze kubona yuko bagenzi we babikora baronse igihano gikwiye, aho ntiyobandanye cane. Kandi ikindi naco ni uko abavyeyi kenshi, abavyeyi ndabashira kw'ikosa, kenshi barahakana amakosa y'abana babo bakabaharirira. Kandi iyo umwana amaze kubona ko umuvyeyi amuharirira, aca abona yuko ashigikiwe akabibandanya. Rero ni igikorwa rero c'amagiriranire, abigisha, abarezi, abavyeyi n'abajejwe umutekano baheze bakurikirana abo bana ku mashuri, ndetse ku mashuri no mu makartier abajejwe umutekano. Ikibabaje nuko kenshi hari aho usanga abajejwe umutekano bariko babisangira n'abo bana, hari aho usanga abajejwe umutekano ahubwo aribo bariko barabigurisha kuri abo bana, kuko si uwo ari we wese ashobora kurangura ivyo biyayuramutwe ngo abitange aronke uburenganzira bwo kubitanga, atari ba bandi nyene bategerezwa gucungera umutekano. Rero nibahagarare ku guhanura, ku guhana, ku gukorana ishure, abavyeyi n'abajejwe umutekano. Hama rero kandi bamenye ingene bahana babanje guhanura.